Khulumkha, lamsogo phung kaham, Doordarshan Tripura ni bwkhaktwi luajijak chokhleng panda joto nai tongnai tei naising tongnai rokno, jotono no phung kaham. Tini bo hainai chwng damsa jora romwi norok bai gwdal lainai tei kwrwng lainai. Tei specially o panda to norokni bagwino khlaijakmani, hinkhe kha khlaio o damsa jora norokni logi chwng mana hwnwi. Tini norokni comment, haikhe ba lai thangjak jorao je kwbangkuk khlainai saklaijak tongmani, je a borokno tubudi hinwi, tini a borokno phai sokpaijak. Kha khlaio norok tini khakchangani tinini panda nainai, belai rwchapmungni hapharo. Tamo hwnai mwkhang nugwi manya hwnphano bini a rwchapmung norokni khunju thangwi already thangwi nangwijak hwnwi ang kha kao. A borokno phai sokpaijak, Rakesh Debbarma. Sana thangkhe kwbangkuk khlai, sana thangkhe bini a rwchapmung kok thaisa baino kwbangkuk khlai pithajak. A borokno phaijak bai, tei bini live journey chwng khnalainai tini, tei logio rwchapmung, tei phoning, tei live set, request chwng yachak songnai. Hingke puilano phung kaham. Phung kaham. Aw, tini to chini panda to damsa jora, phoning plus live setting, YouTube ni bisingtwi reference naharjaknai rwchapmung abo hairokno nwng tangsa tangnai. Nini rwchapjak rwchapmung khnalainai. Tei specially joto panda nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk chwngno koijao. Tini je panda o phainai, chwng specially chokhleng pandani naharmung khe je guest no chwng tubuo, bini khuktwi rwchapjak simino chwng prefer khlaio tei rwchap rwo. Norok abo hai simino rwchapmung request khai kuk hwnkhe belai chakuknai. Hai phano aboni bisingbo no kubun singer songni tongmung norok rwchapmung request khai kha hwnkhe ba, tongmung singer haikhe ba chini guest gosi kha hwnkhe chwng kisa misa swk mukhra rwchapnani chaitok lainai ta. Hwnkhe rwchapmungni hapharo gwdal laima to kwdwk mano nwng to hai diba, hwnkhe aboni swkang phano nini kami tei nini achai songrok khorok bwswk abo kisa chwng khwnana muchungmani tei ang sak bai thang tei logio audience rok. Ani kami khe to Rani Bazar, Guluk Thakur Para hwno. Hwnkhe arono tang belong khai ta. Hwnkhe tei ani achai song khe to chwng pas bai. Oh. Tei, hwnkhe aboni bisingo nwng khe bwswk number kwlai kha? Ang khe tin number kwlai kha ta. Tin number. Do, hwnkhe rwchapmungni haphar rogo gwdal mani le nwng bo bisi rokni simi gwdal mani tei bahai khe rok gwdal jak twi wngkha abo kisa sukrubwi. Je gwdalma to 2006 o ani je gan recording khaima thai kheno ano sini kha. Oh. Oboni theke age rogo to rwchabwi no phaio. Chwraini theke no rwchabo, sinungni dara agio. Sinungni dara agio mane motamuti rwchabo. Hwnkhe o dara no nungma chwng ang ta. Dara nini dara ni mung khe tamo kha? Dara khai to chakri khaio, TSR. Hwnkhe bo agi sikla tongphuru rogo chwng aphuru chwrai ta. Chwrai hwnkhe aphuru bono mane bono swrwngwi rwchap ta aphuru rogo. Hwnkhe pore tabuk dara to thwikha. O mangkho 6 mas tongkha ta. 6 mas wngkha hwnkhe tabuk dara thwima pore hwnkhe kisa rwchapmung rok kisa stop khai tongjak. Abo khamani somoi. Do, hwnkhe o phung kwchang jora chwng puila nini khuktwi rwchapjak khe bini khuktwi rwchapjak chwng rwchapmung puila khwnana bagwi thanglainai. Hwnkhe bo rwchapmung puila nwng chengranai? Puila ang ron je 2006 o Montu Kali bai baksa recording khaimani no. Hwnkhe abo album bungjak, Jora le kebono nasingya. Acha, Jora le kebono nasingya na. Do, hwnkhe o rwchapmung le nwng sak baithangno swimani na composition no sabo rok khaimani? Omo ang no swimani. 2006 ni simi to starting chengkha journey. Hai phano o rwchapmung khe bo bisini simi nwng swikha ba composition khaikha? Abo swkang nwng swimani to na a year no? Amo 2005 rogo swikha. 2005 o. Do, hwnkhe rwchapmung khwnaina lagirano swkang. Do. Aboni jagalo koklam thanglai phinai. Jora le keno nasiya. Khum bai barwi keno nasiya, khum bai barwi choriwi thango, khum bai barwi choriwi thango. Jora le keno nasiya. Siriki kaphano aisiyoya ang twma hamjakma ang kwlwkha. Khani hamjakma nwng bui bai thangya oi, nini hamjakma mohaino. Jora le keno nasiya, khumbar pare keno nasiya, khumbar pare soriwi thango, jora bo hai khelai thango, jora bo hai khelai thango, khumbar pare soriwi thango. Belai khwnathok rwchapmung tei o rwchapmung kha khlaio, norokni khao nangwi khena, tangwi khe tinini panda belai special, norokni request no rwksawi no chwng tini Chokhleng panda o tubumani, Rakesh Debbarma no. O jora khoroksa phoning attend khailainai. Phung kaham, lamsogo Chokhleng panda o. Phung kaham, jara no bo. Phung kaham. Aw, do puila kisa. Aw, do Piyush bo rwchapmung rok khwnanai tei tamo rok kok swngmung tongnai swng manai. Kok swngmung khe ahai se jara, ang yang to kang guri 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 thao phai ang tongnai no da. Tini chini guest phaio, tini chini Rakesh Debbarma. Rakesh, oh, da Rakesh. Da Rakesh, ani bwsang hwnkhe, ang bono sari. Aw, bo rwchapmung sari. O, pogwi tohang kisa, jebtani riri. Do, jespan tangsani ni bagwi special. Bini samung khe o mwsarok no nang riri. Mwsa kothok no? Kok khe kisa pogwi tongkha ta, mwsarok no riri kisa. Aw, mwsa kothok rwchap. Do, mwsa kothok. Dara ni pagwi bo kha. Aw, kami kisa, ani kami khe to Rani Bazar ni Gulok Thakur para ta. Rani Bazar Gulok Thakur para. Ha? Rani Bazar Gulok Rani Bazar Gulok Thakur para. Oh, oh. Hamo, hamo. Dalo, hamo. Temo nini samung kwralo koi, nini kwralo. Aw, aw, aw. Rwchap khna. Tai music tamnai rok bo kisa ke ke ri do. To, belai hambai Piyush hwnkhe. Bini, hambai, hambai. Do, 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 belai hambai. Piyush chini Chokhleng pandani belai tamni main user chini, main pillar. Tang khe bo panda chengphuru ni simi no continue chini o Chokhleng panda o kwrwngjak. Hwnkhe kwbang kuk khlai sana thangkhe chini panda to damso jora bo norok dakti dakti kisa call khailai di. Tang khe norokni request kwbang kuk nakungnai. Tai ang swngma hai khe chini singers no norok bo question swngwi manai rwchapmung related kok rok ta. Tei khoroksa phoning attend khaina lai hwnkhe phung kaham lamsogo Chokhleng panda o. Phung kaham lamsogo Chokhleng panda o. Phung kaham lamsogo Chokhleng panda o. Aw, do phung kaham. Puila nini kisa sinimung mankhe belai chanai. Aw, motom do sari bo rwchapmung rok khwnanai tei. Tini to da Rakesh ni khuk o kisa understand khai khanai o masa kothok sai tongma da. O ani mung Montu Kali bak bak se khanai nang. Montu Kali rwchapmung na? Do, khwnalainai rwchapmung bo, panda paiyasak logi ridi ta do. Do, do, dara. Okay, do, belai hambai. Aw, aw, do, belai hambai. Chini joto YouTube live chat khainai rokno kisa request abo hwnkhe norok sound clear da man kisa feedback mankhe belai chanai. Ang YouTube ni simi ni reference nanai do hwnkhe rwchapmung request khaina khe norokni mung swinai kamini mung aboni yagulo rwchapmungni kokthai swijak simi no ang comment haikhe ba live chat porinani chaitongnai ta. Tei alka swijak rok hwnkhe ang abo hai rok pori glak screen o. Hwnkhe teisa kok mangma thanglai thaising je rwchapmung swimani, o rwchapmung mane like video album ma hai rok khlaijak da? Puila je rwchapmung. Album khaijak abo. 2006 o recording kha, hwnkhe prai 2008 o, 7 8 o abo album wngkha ta. Acha, 2006 rogo haikhe 2006 rogo, a jora rogo je tabukni je junior bai aphuru rogo to disc, CD disc se cholio, aphuru rogo to hai da. Aphuru bai tabukni bobo hai rok mane phelaimung nuhurjak kuk. Tabuk rok teisa kwbang kuk khlainai sinimung manjak kuk na a disc ni jora o teisa sinimung man kuk rwchapmung ni hapharo nainai khe bomo hai rok feel phainai. Tabuk je present no, je present no tabuk media ni through tei motamuti sinijago. Hwnkhe aphuru rogo to disc ni je somoyo jora ta. Aphuru nwng recording khaidi, recording khaimani pore album khaidi, amo niji niji no sakpang ma khaio aphuru rogo to. Hwnkhe aphuru rogo rang puisa rokni problem rokni bagwi aphuru rogo mane besirbak popular bo wngnai aphuru rogo. Hai rok ta. Do, cholo hwnkhe tei kok khnalainai, khe ba swnglainai, rwchapmung tabuk next bo rwchapmung yapharnai. Thaisingo to khoroknwi, tangsa kwtal, tangsa khe Montu Kali rwchapmung hwnwi request khaijak. A rwchapmung da reference nanai na nini tei alka stroke ni da rwchapmung nanai? A rwchapmung nono se yapharsinai abo. Last o da, last o rwchaphin Montu Kali hwnkhe tabuk ani kaisa simani nabo, hamjakma langmao. Do, hwnkhe a rwchapmung chwng khwnana bagwi thanglai phio hwnkhe teisa. Hwnkhe joto nai tongnai rok kha khlaio, chini TVT nai tongnai rok to screen o mung swijak rok nugwi maya aboni bagwi tini chini studio phaijak, sana thangkhe Montu Kali hinwi kwbang kuk khlai sinilaio. Haiphano bini soi mung khe Rakesh Debbarma. Do, hwnkhe rwchapmung thanglai chini. Hamjakma langmao twma chaya tong o ani. Hamjakma langmao twma chaya ani, o ani. Thwiya tongsak le hamjak tongnai nono, o ang le. Hamjakma langmao twma chaya tong o ani. Kha ani kobo swbano sanani ang hamya kwpalno mane swbano sanani ang. Kha ani kobo swbano sanani ang hamya kwpalno mane swbano sanani ang. Sawi sabaya kokno ang bari motomnai khumno ang. Sawi sabaya kokno ang bari motomnai khumno ang. Busu bwlwng kwcharo kwlwgwi thwinai kha, kwlwgwi thwinai kha ang. Hamjakma langmao twma chaya tong o ani. Thwiya tongsak le hamjak tongnai nono o ang le. Oh, kha khlaio chini joto panda nai tongnai rok. Tini norokni logi chwng manai, damsa jora romwi nai. Je kok, kok swngna chwng khoroksa phone attend khaina rwsini. Phung kaham, lamsogo chokling pando. Hello, sir, phung kaham. Phung kaham. Nini puila sinimung mankhe belai chanai. Biyang kami rok wngkha tei nini mung. Gongga, Ramchandra Bani Gongga. Aw, aw. Belai hambai, tam bo rwchapmung rok khwnanai sadi do. Ani mung Montu Kalimoni da, da, khobbe kena no tongo. Do, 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 belai hambai Gonga, nono call khaimani bagwi. Haikhe ba nwng chwngno call khaimani bagwi. Dada, kok khe saimano? Ao, saimanai. Sasingni takhuk. Kami bo jaga ni. O, ani kami khe iko Rani Bazar, Golok Thakur Para. Do, belai hambai. Kwtal to khwnanai, kwtal to wngjakno rwchapna bagwi. Acha. Do, do. Do, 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 belai hambai, call khaimani bagwi hinkhe. Montu Kali actually khoroknwi request khaikhe ba abo rwchapmung rwchap paisiri haikhe ba last bwkhak taisa jora tongo chwng rwchapmani bwkhak thanglainai ta. Tangwi khe nini a rwchapmung belai lukurokni khugo tanai khakchangmung tei mwsamung malaijak. Actually, o je Montu Kali je rwchapmung, abo khe nwng sak baithang swimani da na tam bahai, abo khe sai khna khe do. Obo puila. Bahai khe a condition swijak twi wngkha? Mo puila agio chini bai baksano ani para ganani. Mane bo rwchap tai khe haino phani hai khe rwchabo. Abo bo borok kok thaima ka saimanya. Mung khe tamo kha nina pal ni, nina dol ni? Abai ni mung khe Prodip Debbarma. Do. Hingke bo abo rwchap tang kam pore chwraio bono rwchapma khwnamani. Jemon 8-9 bosor omo hai rogo ta. Tamo pore khe jokhon ang Kokborok rwchapna hapharo hapkha hingkhai bini, hingkhai bini kokthai naharwi hingkhe tei bad baki ontro rok ang swnamkha. Sthayi bo swnamkha. Sthayi bo mane kok sadugwi swikha. Tamo pore ontra khe pura nang full swikha. Do. Hingkhe a rwchapmung jephuru, a rwchapmung bo bisi tikhlaijakmani actually? O recording wngkha 2006 o. 2006. Borok khlaijakmani o rwchapmung recording? Abo khai ko Webtone, Ashish Bhowmik ni studio. Agartala no? Agartala. O yang kota. Hingkhe a jora nwng jephuru o rwchapmung recording khai, aphuru ki tabuk tamni analog da na digital da norok aphuru khlai phuru rogo? A rwchapmung rok jephuru swnam laio. Bini rok bomo hai rok technical part rok da? Aphuru je tongmana motamuti bini studio mane motamuti kaham no, hi-fi no. Bini abo sound system bo kaham no bini. Iko tabuk ni je recording khaimani amo bai abo suka kai onek sound ni quality, sound ni quality mane hor sal hai nukjak nini mote. Omo hai khe. Do, hingke a rwchapmung rwchapnani swkang khoroksa phoning attend khaina lai phino na. Do, phung kaham Lamsogo Chokling Pando. Phung kaham Lamsogo Chokling Pando. Ei, dara no taisa ma kwrwng kha, ang yang kote Korjala ni Girija se, belai khe khulumung yapharo. Aw, do, do, nono bo Lamsogo Chokling Pando. Chongthang Pando ang kaisa chini takhuk, chini dara no kaisa bini rwchapmung kaisa khwnana muchung hwnwi romantic kisa khwna rwkha khe belai khe chana hwnwi bono ang kobogo ta. Aw, do, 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 do. Okri, bisi kwtal ni bagwi ya. Aw, romantic tangsa rwchapmung ta. Tongkha hwnkhe abo request ta. Do, do, Brijesh belai hambai hwnkhe call khaimani bagwi. Hambai, hambai dara. Do, do. Ano abo ino belai khe khulumya pharo dara, nono belai khe khulumya pharo. Do, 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 nono belai hambai. Okay, hwnkhe kwbang kuk khlai request khlailaijak ba, thaising puila Montu Kali request khaijak tongmani. Tini actually je chini pandao phaijak tongmani hingka hwnkhe Rakesh Debbarma hai khe ba Montu Kali rwchapnai, a rwchapnai no ani bwskango hai khe ba ani samo. Tabuk chwng a rwchapmung khwnalai sini ta, tam hin, Montu Kali sinai khe. Request to kwbang khlaijak ba. Hwnkhe kok lam to teibo salai tongo, norok bo tomung kok bo bai bini khorang khwnana muchungo tei kok sana muchungo hwnkhe call khaidi dakti phat phat khlainai, chini o panda to Damsajra live streaming cholinai. Aboni recorded program se naimalainai. Norok saimano chini o panda phungni dam 4 ni simi dam chuku hai khe ba 8 ta ni simi 9 ta jora phungo khlaijago panda tei Monday o hai khe ba tangsalo khlaijago panda. Do, hwnkhe rwchapmung bai thanglaisino. Dacha ka. Bai, do. Phung jorani bagwi kisa totra khe crack. Do, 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 kok kwrwi. Ang tei swrapsani yagulo chini YouTube live chat khai tongnai rokni porino chaitok sinai. Nongni live chat thaising kisa network issue tongmani bagwi ang pori man graliya. Aboni bagwi chwng o rwchapmungni yagulo chwng live chat porinai. Ani mung Montu Kali ang kaijakna, ani mung Montu Kali ang kaijakna. Khwna soni kok swngnani borok patongnani, khwna soni kok swngnani borok patongnani. Ani mung Montu Kali ang kaijakna, ani mung Montu Kali ang kaijakna. Khwna soni kok swngnani borok patongnani, khwna soni kok swngnani borok patongnani. Tep tep kok sutiri, tep tep kok mantiri, tep tep kok sutiri, tep tep kok mantiri. Ani hamjakma bwrwini kami Chamri Murao, ani hamjakma bwrwini kami Chamri Murao. Ani mung Montu Kali ang kaijakna, ani mung Montu Kali ang kaijakna. Khwna soni kok swngnani borok patongnani, khwna soni kok swngnani borok patongnani. Hopung sapung no no no, ani khao no no, hopung sapung no no no, ani khao no no. Bahai khe kok manai jadu no no ang, bahai khe kok manai jadu no no ang. Khumali bubano, kholi ruwane nono, khumali bubano, kholi ruwane nono. Hamjakdi nwng ano bwkha baino, hamjakdi nwng ano bwkha baino. Ang kirio bui kebeng khe, ta kiridi, ta kiridi, khwna khogwi twlang. Ta kiridi, ta kiridi, khwna khogwi twlang. Ani mung Montu Kali ang kaijakna, ani mung Montu Kali ang kaijakna. Khwna soni kok swngnani borok patongnani, khwna soni kok swngnani borok patongnani. Tep tep kok sutiri, tep tep kok mantiri, tep tep kok sutiri, tep tep kok mantiri. Ani hamjakma chwlani kami Chamri Murao, ani hamjakma bwrwini kami Champa Murao, ani hamjakma bwrwini kami Chamri Murao, ani hamjakma chwlani kami Champa Murao. Belai kha khlaio chini naitongnai rok, bini khuktwi no rwchapjak kha o rwchapmung. Khoroksa phoning attend khainai, phung kaham, Lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham, ang. Aw, do, do. Tini narwai tini Rakesh Janta. Rakesh Debbarma. Rakesh Debbarma, abo je abo kwthar ni khwnarmani abo bini khuktwi rwchap tongo na abo? Bini khuktwi rwchapjak no. Chini je Chokhleng Pando je singer no tubuo bini khuktwi rwchapjak kwbang kuk no abo hai borok no simi no chwng kwbang kuk tubuo do. Abo hai. Abo ka tamo abo ang sabo rwchap tongwi tong kha, ang mane. Aw. Tamo no ang je nukya tini nukha ma kha. Aw, aw, aw. Aboni bagwi no chini Doordarshan rok chaitokmani kwbangma abo hai huijak tong tong bwla. Rwchapmung khe khwnajak chwng jotono hai da. Aw. Norokno belai hambai panda logi rimani bagwi, tangwi norok kwrwi hinkhe chwngbo to panda khlai maya kaham khe. Do, do. Body type ni rwchapmung khwnanai. Abo phone sai ridi. Do, do, do. Do, belai hambai hinkhe nono call khaimani bagwi. Do, do. Aw, hinkhe o je rwchapmung, Montu Kali rwchapmung, omo to single rwchapmung no tongmani na? Abo wngkha na duet rwchapmung? Duet se, duet. Hinkhe nini logi a jora je logi female artist khe sabo tongmani ba singer? Female artist hinkhe abo ani para ganani no, Alpona Debbarma ta. Nwng o je rwchapmung rwchap paimani yagulo ba tikhlaijakmani yagulo, video tikhlaijakmani yagulo, mane public feedback rok bahai mankha ba nini kami amchai rok bomo hai rok feedback reaction rok mankha? Oh, abo kisa sai khwna rwkhe belai. Puila audio recording khai phuru wngkhai eto mane kunu wngya kha phuru mane bumung saimaya ta. Khe jokhon tei mane video ongkhorkha. Video album nokhorma pore wngkhai jotono aphuru khe sinikha. Tabuk chini elkaro to abo nam daksing thangso. omo hai rok ta. Mane Montu Kali hinwi, hai da, Rakesh hinwi. Montu Kali rok hinwi rwngo baksa, omo hai rok. Hwnkhe nini tabuk se jora rwchapmungni hapharo rwchapmungno kwbangkuk khlai hit wngjak. O rwchapmung sinimung manjak na bobo. Hwnkhe ta kaisa samung chwngo ang program rogo thangphuru rogo hwnkhe prai no thangkha program rok to khaio. Hwnkhe khaiphuru hwnkhe ayang rogo thangphuru rogo hwnkhe borok ni bumung no Montu Kali rok, amo bura buri rok, amo hai rok pharman rok nugwi phaikha. Abo to wnglai sinai no. Tang khe actually singers rokni ba rwchapmungni hapharo je gwdalo je rwchapmungno twini hit wngwi tongo, a rwchapmung twini bisingbo kwbangkuk khlai sinimung kotor kuk mangkuk. Khoroksa phuning attend khlainai, phung kaham, lamsogo chokhleng pandao. Phung kaham, lamsogo chokhleng pandao. Hello, phung kaham. Aw, phung kaham. Ang Simna Dargahora ni sai tongo ta. Aw, chini pandarok le biyang twi nai tongmani, TV twi da na YouTube twi? TV twi na nai tongo. Aw, sound rok clear kaham no mano? Kaham no. Do. Bo rwchapmung rok khnanai do sagadi, tini to singer to phaijak belai norokni khachuk tei request khaijak tongmani bono tubudi hinwi nai. Ani to bini gan no khna tongo, tini no khna tongo, ang bo tei khna tongo, ready ta. Aw, botwi type ni rwchapmung khnanai, mwsa kotor rwchapmung na sad na romantic, abo phano sai rwdi. Mwsa kotor no ta, mane mwsa kotor ya, khna tongo ta. Do, do, do. Do, hwnkhe belai hambai nono call khaimani bagwi. Tei chini singer no mungsa se kok rok swngna da muchung, abo yapharnai. Do, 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 okay do. Belai hambai call khaimani bagwi. Do, do, belai hambai. Hwnkhe ang kisa nwng rwchapmung bobo yapharnai, abo chini museum bai kok salai chukdi. Ang asani live chat kisa khoroksa khoroknwi request porinani chai tongnai. O jora live chat khaijak Sahiba Debbarma, Goniamara, Kantamoni kami, Takarjala. Rwchapmung tangsa khwnardi, bini puila rwchapmung nono khwnardi. Puila je rwchapmung nini Kokborok rwchapmung haphuru haphuru, bo rwchapmung rwchapkha, rwchapmungno khwnana hinwi request khaijak tongmani khoroksa Sahiba Debbarma. Hwnkhe Jombu Debbarma, Khowai Tulasikhorni Rambabu Parani, mwsa kothok rwchapmung tangsa khwnardi hinwi request khaijak tongo. Aboni bisingo bwskangni salo Nuaino tubudi hinwi request khaijak khoroksa. Nuaino actually already chwng tubui paijak chini o chokhleng pando. Haiphano chwng next time taiha tubunani chaitok phinai, chini o panda choyaui kwrwngwi nai tongdi. Burakhani Paresh Debbarma, DD Tripura no belai hambai. Tei nono belai hambai. Bwskang next Monday o Monoranjan no tubu khe belai chanai so chwng communicate khailaijak. Chini to panda to every Monday haikhe ba hatio waisa tangsalo simi se khaijak ba chwng tubunai haikhe ba sok painai kisa khalogwi naising di to. Omor Debbarma Srirampur Kamalpurni watwi sek sego mane aro samung nini to tong. Tong, tong. Aya watwi sek sek rwchapmung request khaijak, Srirampur Kamalpurni. Khowai Tulasikhar, Ratan Debbarma Sabrum, chokhleng pandanai. Urbosini Jamatia no tubudi hinwi request khaijak. Urbosini Jamatia siliya kwcham singer jak. Urbosini Jamatia hinwi kwcham singer to tong. Ang yang musician se ma swng sinai. Urbosini Jamatia, chwng Urbosi Tripura ni khe bwskango tubukha thangnai lai thangkha panda. Haikhe Urbosini Jamatia hinkhe chwng ang naituk nainai, chaitongnai. Hingkhe tai bad baki next je chat khaijak tongo, abo next tangsa rwchapmungni yagulo porinani chaitok sinai. Tabuk rwchapmung tangsa chenglaisini hingkhe aboni yagulo phoning rok attend khailaiya ta. Hingkhe bo rwchapmung bo bahai type ni rwchapmung yapharnai tabuk? Tabuk salsa lama. Do, hingkhe salsa lama chwng khwnana bagwi thanglainai. Aboni yagulo live chat tei phoning attend khailainai. Norok phoning je maya rok bar bar call try khaidi kisa. Hingkhe aboni yagulo to call try mani thangano kha khlaio kwbang kuk khlaino request, phone maya, phone maya hinwi salaio. Chini o time o hingkhe pura user ekbare busy wng thango chini phoning, aboni bagwi bar bar try khaina nangnai. Do. Salsa lama o buini logi o, salsa lama o buini logi o, jadu no nurema malaijakliya. Salsa lamao buini logio jotono nurwma malai jariya. O khani kokno sana hinma sajaya bai khapang siraya, khapang tongthoya. Salsa lamao buini logio jotono nurwma malai jariya. Jadu hwnwi khao chongma nobar bai deurino, phade phaino naising tongma imang hai de ongno. Jadu hwnwi khao chongma nobar bai deurino, phade phaino naising tongma imang hai de ongno. O khani kokno sana hinma sajaya bai khapang siraya, khapang tongthoya. Salsa lamao buini logio, salsa lamao buini logio, jotono nurwma malai jariya. Salsa lamao buini logio, jotono nurwma malai jariya. O malai jariya, malai jariya. O khaklaio, kok lamsokna swkang khoroksa phuning attend khaima pailaikhe phung kaham, lamsogo chokhleng pando. O, dara, good morning, dara. Phung kaham lamsogo do, nini puila sinimung mankhe belai chanai. Sinimung wngkha Bishal Debbarma, dara. O, kami khe biyang kha? Rachontai. Rachontai. Nini amchaini call phaiya balukha, chini chokhleng pando actually. Do, bo rwchapmung rok khnanai tei tamo rok kok swngmung tong chini singers Rakesh Debbarma phaijak tini. Rakesh Debbarma dara, dara. Khwnai tongo, sorry. Tei kaisa Monto Kali jang khwnanai hwnwi tongkha. Oh, tei waisa Monto Kali rwchapmung khwnalai phinai na. Do, kok kwrwi, kisa nai tongdi je bini stock rwchapmung tubujak tongmani abo chwng kisa kisa phano khwnai pailaikhe na, abo tei swrapsani yagulo chwng rwchap lai sinai ta. Rwchapnai, rwchapmung se bini sinimung kotor kuk manjak hwnkhe ba chini Kokborok rwchapmungni hapharo haya da. Hwnkhe a rwchapmungno kwbangkuk khwnalaiano chwng tini, je request khainai nwng simiya, tei kubun sok ba abono request khailaijak ba. Do, belai hambai hwnkhe nono call khaimani bagwi. Do, do. Ao, do, belai hambai. Hao, Monto Kali to kwbang kheno request phaisinai, abo to kwbang no ma rwchap laisinai. Hai phano, thaising je rwchapmung, o rwchapmung bo to track tikhlaijak no tongmani haya da? Abo album tongo. Album khlaijak. Salsa Lama. Ao, Salsa Lama. Abo to single, o rwchapmung bo to single rwchapmung bwle? Single, single. Acha, hwnkhe rwchapmungni je hapharo gwdalmani yagulo tabuk se jora tang bwswk rwchapmung rok le nwng tikhlaikha? Takswk jora 16, 16 song rok. Six, mane 60 song rok track tikhlaijak kha? Hwnkhe aboni bisingo Monto Kali khe kwbang kuk kwlai. Abo khe motamoti, abo khe popular. Hwnkhe aboni bisingo tabuk kwtal je rwchapmung rok, tang bwswk rok phai tong kwtal rok? Kwtal khe to tabuk kwtal kainwi khaikha, 19 bai 21 o. Abo album kaisa to khai ko, tabuk ta kaisa ko osan swkang kaisa nokhorno. Abo, bo rwchapmung kokthai abo? Kajol Kosom Siltiri abo, abo buini gan no, agi Mohon ni gan ta. Abo bono thangwi nang release na kha. Sawi na. Do, khoroksa phone ni attend khai pailagina hinkhe. Phung kaham, lamsogo chokling pando. Phung kaham, takhukno. Phung kaham. Ang Borgata Dograi ni Korno sai tongo. Oh, do, do. Do, do, phung kaham. Chini nograi takhuk Rakesh no bo phung kaham. Phung kaham, ha, phung kaham. Ang bini khuktwi kaisa rwchapjak tongmani o, ang le siliya hinwi kaisa tongo ta rwchapmung. Ang le siliya, nini koktwi. Tongo, tongo. Okay. Do. Abono kaisa khwnarina muchungo, joto khwnana muchungo ta. Aw, aw, aw. Ang ta kisa nono koinani naio, nono jotono no ta. Do. Tumung kwbangma bororokno bongni je koithormungno rwchabwi mansukliya hwnkhe, bongni mukhra mukhra sin phano sapulwi rwchabwi rikhe ba chaona hai ma tongo ta, jotoni bwkhano kisa sa 90% le Right, right, aw, soi, soi. Bini mukhra tangnai, bini tangnai, abo hai khe sapulwi. 5 minute o phano wngkha ta, abo hai khe kisa. Mane je rwchapmung tongo na, abo mukhra part part phano khna rwkha ta na? Haino o je borok je request khaimani na ta, joto panda o no. Obo hai khaikha hwnkhe ba, jotoni bwkhani kisa chajakgwna hai ma tongo ta. Aw, aw, do. Ang sao na hambai. Man khe ta. Aw, do, do, belai se nangmani abo. Hambai. Okay, do. Belai hambai, nango je kok sahorman bagwi. Rwchapmung to teibo tongo, haikhe chini panda bo twrwk twrwk agwi tongma rwchapmung bwkhang kwbang thanglaisino, kok kisa kom no salaisino, tei phuning bo attend ma khainai hwnkhe ba. Haiphano asani khoroksa khoroknwi ni kisa, tabuk bo rwchapmung nwng choose khaikha. Thaising to watwi sek sek bo request khaijak live set, hwnkhe Watwi sek sek, watwi sek sek. Watwi sek sek sini jokhon mane bo Watwi sek sek na? Comment bo. Do, asani khoroksa kisa ang live chat khoroksa khoroknwi pori paisinai. Khowai Tulasikor ni Roton Debbarma, o, bini o pori phaikha Subrata Debbarma, Samnagar parani Rakesh no, ang le tabukno first time nugo hinwi sao, tabuk sini mano hinwi. Do, belai hambai, chwng abo haino chaitok laio chini Doordarshan bwkhaktwi je o panda, chokling panda, je rwchapmung khnajak, hoito ba screen o phaiya, abo haino chwng teibo bwskango tubunai, teibo huijak tongo rwchapnairok. Swapan Debbarma, Chachu parani Monoranjan no jekhe phano tubudi hinwi request khaijak, chwng chaitongnai bwskang salo. Rajesh Murasing, Maikrisa kamini, omo hai pandano phunukmani bagwi belai hambai, nono belai hambai. Maikrisa kamini, Sarada Debbarma, Khowai Champawan ni, jesphano tangsa rwchapmung khwnardi hinwi request khaijak. Tei bad baki ang next o porisinai live chat. Chwng tabuk rwchapmung enjoy khailainai, kwbangma kok rok salai khe ba. Do, hwnkhe tei joto live nai tongnai, o jora YouTube ni nai tongnai rok tei chini Facebook page bo tongo, norok aro follow khai manai. Phiya reference hwnkhe YouTube ni no naharnai kwbang do. Hwnkhe YouTube ni nai tongnai koinai norok kisa share khailai khe belai chanai, tang khe norokni bisingtwi bo chwng kisa teisa awaimung kwbang nani chaitogo tei naio. Do. Watwi sek sek wao nokha pherang kogo, chini hamjakma puila malaima, kwnwi kwnwi chwng rwsa mwsana, watwi bising bising larima khumbai, bole kwchangwi biri manliya, ang bo kwchangkha. Tonsidi ni khui watwi sek sek wao. Nini khwnaini twi kobonwi sago bwphai khao kwchango. Sakni rikoto hasal chajagwi, chanini kwlwng naithokmani. Udila nokhao chumui kobon sawi, Kirima ang khao twma khai sina. Watwi sek sewao nokha pherang kogo, chini hamjakma puila malaima, kwnwi kwnwi chwng rwsa mwsan, watwi bising bising larima khumbawi, bole kwchangwi biri manliya, ang bo kwchangkha. Tonsidi ni khurio watwi sek sewao. La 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 la. Watwi sek sewao. Oh, khakhlaio chini live chat kebo comment khaijak tongmani khoroksa, khakhlaio nwng oro samung khnai khakchang khana. Khoroksa phuning attend khaina bwkhak thanglai phinai phung kaham lamsugo chokneng pando. Oh, phung kaham, tabuk tangkha. Ang Kamalpur ni, Kamalpur Durga Chowmuhani bazar ni. Aw, mung. Ani bumung khai Baba Debbarma. Aw, aw. Aw, rwchapmung rok khe kisa kisa kolok ang khe, kolok khe rwchap ang khe. Rwchapmung khai uansuk mankha. Rwchapmung pholok lainai hwnka hwnkhe, actually chini no, chini to gonda kaisa ni panda, haikhe ba damsa ni panda ba. Tamoni kok salainani phoning bo attend khailainani hwnkhe time kisa khai khlai jagwi thango, aboni bagwi chikon chikon khlai ma rwchap laio. Hwnkhe teisa jora rok pholoknani to uansuk laijak, chini timing no teisa pholoknani bagwi. Hwnkhe bwskango abo bwskangni panda rogono siwi mansinai kebo sai mansinai. Tang hwnkhe o panda bo, chini ojama rok tongo, okra rok, o twi dulnai panda. Borok saka hwnkhe se yango borokni gosimung rwkhe se, office gosimung rwkhe se o panda pholokjaknai hwnkhe rwchapmung bo pholokjak sinai ta. Do, do. Hwnkhe, bo rwchapmung rok khwnanai muchung, bo bahai tai. Rwchapmung le je kunu rwchapmung, ang rwchapmung rok bo aswk khwnaya ba. Rwchapmung je kunu rwchapmung. Oh, do, do. Akhe kunu khub khwnathok, tini le rwchapmung rok khwnathok, khwnathok. Ang khwnathok jago ta. Oh, do, do. Do, belai hambai hwnkhe, Kamalpur ni simi call khaimani bagwi. Phung kaham. Do, do, phung kaham. Belai hambai call khainai no. Hwnkhe live chat to kwbangma khlaijak tongo. Hai phano ang puilano norokno sajak je live chat khaikha hwnkhe mung swi kamini mung. Tei aboni yagulo norok kok je swina muchungmani. Rwchapmung related swina muchungmani, haikhe bo rwchapmung bobo khwnana muchung abo swijak simi se ang screen o porinai do, otherwise alka norok je comment khlai mani abo to pori glak. Rwchapmung twi panda bo rwchapmung reference najak simi no, abo hai simi no rwchap rwnai tei abo simi no screen o porinani bwkhak thangnai. Hoito baksa baksa rwchapmung rok rwchapjak wng mano. Tangwi hwnkha hwnkhe kwbang kuk khlainai phoning tei yang kok salainani tei rwchapmung hwnkhe timing aro mane kisa khai khlaijak thango tei baksa baksa skip bo wngwi thango. Aboni bagwi nakar sano norokno do. Tei khoroksa phoning phung kaham lamsugo chokileng pando. Phung kaham, lamsugo chokileng pando. Takhuk Gobindo, nono hambai. Aw, do puila kisa sinimung mankhe belai chanai, kami rok tei mung rok kisa khwnai malai khe ba. Jarol Basaini Ambi Debbarma se takhuk. Aw, do, do, daga to phung kaham. Do, bo rwchapmung rok khwnanai, tei tamo rok kok swngmung tong. Phainai bo kha kaham yapharo. Aw, aw, do. Do, do. Belai hambai. Montukali. Aw. Hingke bo baphuru kaphuru thamani. Ani bumung Montukali, taklai kaijak nang khala kana kaijak kha kido. Sai rega sirika kaijak kha. Kaijak kha. Kaijak mani khobor khe sabiya ba khnaliya. Ang o gan saphuru kaijak nung le. Je recording khai phuru. Kaijak ma khe khnaliya kha. Kaijak ma khnaliya khe kaijak bo hwnwi bo rwchapna nang sinai man kok ta, hai da. Do, do, do. Mani jora ma khai, ma tikhlaini ta rwchapmung. Aw. Aw. Abo khe aphuru aswk rwchapnai kwrwi borok, donar don ma kha, don ma kha, ang khe rwchapnai aphuru. Ai, thik, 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 soi, soi. Abo wngkha khe, kaisa o sajla rok phaima bo, o sarokno twi le dara kha, khada ni kha, bo kha, bisa khada ni, koi ba takhuk no. To tong abo hai. Bo hai. O, mane o sano twi rok, lobwi rwchapjak tongo, tongo. Hingke abo kisa mukhra part rok tongo, hingke ba kisa khwnai rwdi. Hai. Do, do, khwnai malai no, tongo to hwnwi saka. Do, do. Hwnkhe, do, do, belai hambai call khaimani bagwi. Okay, hwnkhe rwchapmung to teibo stock to tongkho hai da. Rwchapmung to kwbangno tongkho, hwnkhe chini jora bo twrwk twrwk thanglaijak bai. Hwnkhe nwng bobo rwchapmung tabuk yapharnai? Bo type ni rwchapmung yapharnai? Kajol Kosom, mane kwtalni bisingo ta? Do, hwnkhe a rwchapmung bwkhak thanglaisini hwnkhe, haiphano aswkni ang kisa live chat pori ma pori phikra nai dio. Do, hwnkhe Kajol Kosom Phulturi a rwchapmung select. Do. Rakesh Debbarma, Kainta Kubrani, Montu Kalini gan kaisa Sadi Ramni, Rakesh video no kisa phunuk khe belai chanai hinwi sao. Abo ang buji mangraliya nini tamoni text khaima khlaikha. Salsa Lama. Salsa Lama. Do. Hwnkhe teibo tongo Keshav Debbarma haino Kainta Kubrani Rakesh video khaimani gan no khwnarwdi hinwi sao. Nwng video khaimani gan no khwnarwdi hinwi request khaijak khoroksa. Tei khoroksa tongo, abo siliya, chini tini technical part bo mo hai wngkha. Yang ani yang debra bwkhak achuknai guitarist ni mwkhang phunukya hinwi khoroksa request comment khaijak, tangwi mwkhang phunukya hinwi. Haiphano kha khlaio panda ba choyawi da kwrwngwi nai tong. Keba continue nai tongkhe nuk manai, tangwi khe chini oro kwbangma camera thepajak tongmani bagwi skip khlaijak thangmano. Aboni bagwi kisa panda choyawi kwrwngwi nai tongni, mokol chikhragwi nai tongni. Tei khoroksa tongo, Burakha kamini Forest, tei waisa rwchaprwdi Montu Kalina rwchapmung request khaijak do. Sahil Debbarma Agartala ni Kajol Kosom mane a rwchapmungno tangsa khwnarwdi hinwi sao. Hwnkhe tei khoroksa request khaijak tongmani hwnkhe, do habo ang next porisini o rwchapmung khwnai pailaikhanai. Kajol kosom siteri, mwkhang thaisa phunukdi, kulmandkiya, kulmandkiya. Kajol kosom siteri, mwkhang thaisa phunukdi, kulmandkiya, kulmandkiya. Nono ba saya de, ano ba hinchila, nono ba saya de, ano ba hinchila. Kaham singti phuru sana mantiya, sana mantiya. Kajol kosom site, mwkhang thaisa phunukdi, kulmandkiya, kulmandkiya. Khunju kandini o khumbano, phunukdi sajukdi ano. Khunju kandini o khumbano, phunukdi sajukdi ano. Kajol kosom site, mwkhang thaisa phunukdi, kulmandkiya, kulmandkiya. Kajol kosom site, mwkhang thaisa phunukdi, kulmandkiya, kulmandkiya. Natiru aina bayang uyang, natiru kaham deyang. Natiru aina bayang uyang, natiru kaham deyang. Kajol kosom site, mwkhang thaisa phunukdi, kulmandkiya, kulmandkiya. Kajol kosom site, mwkhang thaisa phunukdi, kulmandkiya, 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 kulmandkiya. Ang kha khlaio, o je rwchapmung to belai kwcham rwchapmung haya da. Khoroksa phoning last chwng attend khailai sinai, aboni yagulo chini twrwk twrwk panda painani bagwi thanglaijak ba. Phung kaham, lamsogo Chokhleng pando. Phung kaham, lamsogo Chokhleng pando. Dara no belai kheno hambai. Aw do, nini sinimung mankhe belai. Ang khe Kompuchula ni Omrit Debbarma. Aw do, bo rwchapmung rok khnanai tei tamo rok kok swngmung tong, swngma nai chini singer song. Ang khe mohai si, o, nini gan tang khwnathok khe khwnai tongo, daily no naima ba. Aw. Nini o program no hwnkhe, o Anita Jamatia no. Kisa tubudi hai kha. Anita Jamatia. Aw, do, chwng, aw, Anita no actually tubujaya kho chini Chokhleng pando. Sok painai. Chwng hi tubujaya kho bono khe. Aw. Hwnkhe aboni bagwi bini no kisa tubudi hai kha. Mangsa hwnkhe kisa doti se tubudi hai kha ani kok khe. Do, kok kwrwi chwng chaitok lainai, tangwi khe kwbangma chini Tripura ni singer rok bo kisa misa samung bai gwdal laijak tongmani, busy tongmani bai baksa baksa phaimaya wngo. Haiphano chwng tubunai panda o khe. Acha, ta kok. Do, do, do. Do, do, belai hambai. Do, hwnkhe chini panda bo twrwk twrwk pailai twi, pailai twi wnglaijak ba. Khoroksa chini live chat pori sinai, paithak bwkhak live chat pori sinai. Aboni yagulo chwng rwchapmung bwkhak Sahil Debbarma, Agartala ni Kajol Kosom to khwnai paikha. Aboni yagulo tongo Sahili Koloi Hogo Twisani, ani mung Montu Kali, a rwchapmungno kisa request, dakti khwna rwsidi, panda paina naikhe abo haini request khaijak. Tei Omor Debbarma Srirampur Kamalpurni, Da Gobin musician nokno kaham khe phunukdi, hambai hinwi request khaijak. Chwng phunugwi tonglaio, jeswk chaitok lainai kaham khe phunuknani bagwi tei norokno kaham khe phunukna bagwi chaitok laijak. Tei bad baki to ani je raidani bisingo kwrwi kha, aboni bisingo joto live chat khainani belai hambai. Hwnkhe tini pandarok phaibo ma hairok ma tongkha nwng? Tini panda, tini je panda phaima to, mane first Doordarshan o ki nini life ni obo first time na bahai rok sai khna rw kisa? Doordarshan o khe to mane agini theke no, mane TV artist wngnani bwkhao tongmani ta. Oh. Aswk jora phaikha, 2006 ni theke mane buino saman kha, chini dol no mane ang swngo. Oh. Mane TV artist wngna khai bahai khaima nang. Hwnkhe pore wngkha radio artist wngna khai ta boti khaina nang. Abo swngkhai, aphuru bo to interview rok ma rwna sao. Oh. Wngkha to rwchapmung rok. Do. Hwnkhe jora kwrwini bagwi aphuru bo phaimaya. Oh. Hai ta. Do, kok kwrwi hwnkhe belai hambai, nini paithak Montu Kali ma rwchap sinai nwng last, Montu Kali bai no paithak chini panda end khailai sinai. Tang hwnkhe jora already paisi thangkha. Hwnkhe abono last rwchapmung sinai ta. Tini chini pandani, tei chini panda o tini jora rwphaikha chini Montu Kali rwchapnai Rakesh Debbarma. Bono Rakesh hwnkhe kom no sinio. Montu Kali hwnkhe kwbang kuk sinimung manjak, aboni bisingo o rwchapmungno kwbang kuk khlainai norokni lukuni hamjakmung manjak hinwi thaichungo bo panda kwcharo bo sakha. Phaidi hwnkhe abono last chini tinini pandani last rwchapmung. Ani mung Montu Kali ang kaijakna, ani mung Montu Kali ang kaijakna. Khwna soni kok swngnani borok patongnani, khwna soni kok swngnani borok patongnani. Ani mung Montu Kali ang kaijakna, ani mung Montu Kali ang kaijakna. Khwna soni kok swngnani borok patongnani. Tete kok sutiri, tete kok mantiri, tete kok sutiri, tete kok mantiri. Ani hamjakma kwrwini kami Chamri Murao. Ani hamjakma kwrwini kami Chamri Murao. Ani mung Montu Kali ang kaijakna. Ani mung Montu Kali ang kaijakna. Khwna soni kok swngnani borok patongnani. Khwna soni kok swngnani borok patongnani. Hopung sapung no no no, ani kha o no no. Hopung sapung no no no, ani kha o no no. Bahai khe pokmanai jadu no no ang. Bahai khe pokmanai jadu no no ang. Kumali bubano, kholi ruwani nono. Kumali bubano, kholi ruwani nono. Wngdi nwng ano bwkha bai no. Hamjakdi nwng ano bwkha bai no. Ang kiri o bui kereng khe. Ta kiridi, ta kiridi, khwna khogwi kwlai. Ta kiridi, ta kiridi, khwna khogwi kwlai. Ani mung Montu Kali ang kaijakna. Ani mung Montu Kali ang kaijakna. Khwna soni kok swngnani borok patongnani. Khwna soni kok swngnani borok patongnani. Tep tep kok sutiri, tep tep kok matiri, tep tep kok sutiri, tep tep kok matiri. Ani hamjakma bwrwini kami Champimura o. Ani hamjakma chwlani kami Champamura o. Ani hamjakma bwrwini kami Champimura o. Ani hamjakma chwlani kami Champamura o. Belai hambai tei chini musician rokno belai kheno hambai, chwngno jora rwphaimani bagwi tei specially chini singers Rakesh Debbarma hai khe bo Montu Kalino belai kheno hambai. Tei joto naitongnai belai kheno hambai, chini panda choyawi gwdalwi naitongmani bagwi phoning khainairokno belai hambai, live chat khainairokno belai hambai tei call maya nakarsono bwskang mande hai khe bo tangsalo hainai kubun singers twi chwng phai phinai, aswk jora sawino bwskang mande o hainai teisa malai lai phinai, jotono hambai tei phung kaham.